Svaka žena bit će bezobrazna. Svaka žena bit će bezobrazna. Nijedna, i bukvalno nijedna žena može da sedi, može da u životu uživa ovako, da razmišlja, ali ako ne poželi muškarca koji popije rakiju, to nije žena. I mogu da se kladim u život. U život mogu da se kladim. Svaka žena voli muškarca koji popije rakiju. To niko u životu ne može ubediti što to. Nema šanse. To nema šanse. To nema teorije. To nema teorije. Može se folira ceo život. Samo jednostavno nikad u životu. Nikad u životu neće da se folira. Ima da voli muškarca, pije. Ali taj koji se napije, ima više da je voli nego onaj što nikad u životu neće. Da stavi ovdje unutra. Upam. A mogu da ti kažem još jednu stvar. Znaš koji je najveći glumac? Srpski. Znaš koji je najveći glumac srpski? Znaš koji je najveći glumac? Nema ga više, gotovo, ende kraj. Znaš koji je najveći? Pavle Vujčić. Najveći glumac. Znaš koji je umro? 87. godine. Koliko su od 87. prošle? 20 i koliko? Jedno. Biće 21 puna. Taj čovjek nikad u životu mogu je samo sebe uništiti, nikog drugog u životu. To treba poštovati u životu, uvijek u životu. To uvijek u životu treba poštovati, samo njega. Sve drugo je čisti blag, sve drugo je čisti blag. Čisti blag. Pa dobro, pa šta se? A to ti je kao nešto skenirao, ne hoću da zabeležim da... A kaži mi samo jedno. Kaži mi jedno tako. Ajde šta? Za koga? Za Partizan i za Zvezdu? Za Hajduk Veljka. Realno. Više, za koga? A ti za koga? Pa za Partizan, a ti? Pa za Zvezdu. Nije valjda. Za Zvezdu? Da. Pa nije valjda. Zvezda. Dupla kruna.